Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Ingkang kita takdimi lan kita antu-antu barokahipun beliau Ibu Nyai Haji Munawaroh selaku pengasuh Pondok Pesantren Tahfidzul Quran Al Hasan ingkang kula mulyakaken para kepengurusan putra maupun putri Pondok Pesantren Tahfidzul Quran Al Hasan lan ugi dumateng sedaya santri-santri putra maupun santri putri ingkang mugi-mugi tansah pinaringan kesempatan kagem belajar niki paringi semangatan istiqomah anggene nglampahi ngaosipun sedaya. Alhamdulillah puji syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring dumateng kita sedaya pinten-pinten barokah nikmat taufik serta hidayahipun dumateng kita sedaya sehingga wonten ing dalem punika kita saged berkumpul bersama bermuajahah tanpa ada suatu halangan apapun. Salawat ugi salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Ageng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah dumateng kita sedaya ingkang mugi-mugi kita sedaya punika ngantos akhir ngantos mincing wonten akhirat tetep dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad lan diakoni dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad serta pikantuk syafaatipun saking beliau. Amin amin ya rabbal alamin. Para hadirin sedaya wonten dalu niki kita sareng-sareng memperingati napa Isra Mi'raj pun Kanjeng Nabi yang mana itu selalu bertepatan di tanggal 27 bulan Rajab. Karena Isra Mi'raj niki jatuh pada tanggal 27 bulan Rajab, maka bulan Rajab niki kalih Allah niku didadekno salah setunggalipun wulan sing dimulyake. Salah setunggalipun wulan yang mana di bulan tersebut oleh Allah sapa wonge sing nglakoni keapian, kebecikan kaya dening ibadah mongko ganjarane bakal dilipat gandakan. Sapa wonge sing nglakoni perkara sing boten sae iki sesuai dengan syariat Islamnya, jika ada orang yang melakukan tindakan kriminal pada bulan-bulan yang dimuliakan niki mongko hukumannya itu akan dilipat gandakan. Niki ketika dilaksanakan di bulan yang diharamkan atau bulan yang dimuliakan. Kados dawuh Gusti Allah nika teng surat At-Taubah nika. Inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahrun fi kitabillah. Terus yauma khalaqas samawati wal ardu minha arba'atun hurum. Jadi menurut Gusti Allah niku wonten kalih welas wulan dalam 1 tahun niku. Yang mana dari 12 bulan niku ada 4 bulan kecuali bulan Ramadan ya. Ramadan niku pasti juga dimuliakan. Kecuali selain bulan Ramadan ada 4 bulan. Yang mana 4 bulan niku adalah bulan sing dimulyake. Arba'atun hurum, 4 bulan sing diharamke atau 4 bulan yang di
muliakan kalih Allah. Napa mawon wulan niku salah setunggaling nggih punika bulan Rajab. Wonten bulan Rajab, wonten bulan Sya'ban, wonten bulan Dzulhijjah, wonten bulan Dzulqa'dah. Totali wonten sekawan. Nah, pada kesempatan kali ini niki alhamdulillah awak dhewe semuanya masih diberi kesempatan untuk bersama-sama memasuki bulan Rajab ini. Bulan sing salah satu bulan sing dimulyake kalih Gusti Allah. Kenapa kok dimuliakan nggih kados niku wau? Karena salah satu alasannya itu adalah di bulan Rajab niki terjadi suatu kejadian yang sangat fenomenal bagi para umat Islam, bagi para umat Kanjeng Nabi Muhammad. Yaitu apa? Yaitu dulu pada di tanggal 27 Rajab niki pernah terjadi yang namanya Isra Mi'raj. Isra Mi'raj niku nggih punika Kanjeng Nabi kalih Gusti Allah niku diutus melaksanakan perjalanan di malam hari. Yaitu mulai dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, melakukan Isra. Dan juga Kanjeng Nabi diutus untuk Mi'raj dari Masjidil Aqsa munggah ning langit tingkat 7, munggah malih ning Sidratul Muntaha, dan kemudian saged mirsani Gusti Allah, saged pikantuk napa jenenge wahyu saking Gusti Allah. Dan ini fenomena yang sangat menakjubkan sekali bagi sejarahnya kaum Islam. Karena apa? Karena dengan Isra Mi'raj niku kita harus mempercayainya atau mengimani kejadian tersebut, yang mana kalau kita pikir-pikir dirasionalke, iki koyo-koyo kejadian yang di luar nalar. Isra Mi'raj niku koyo-koyo kejadian yang di luar nalar. Koyo-koyo lek hanya mengandalkan nalar, hanya mengandalkan pikiran kita, itu sangat tidak mungkin sekali dilakukan oleh manusia. Nang itu memang benar-benar terjadi. Makanya kita tidak hanya mengandalkan pikiran, tapi kita juga harus memiliki keimanan yang kuat dalam mempercayai kejadian Isra Mi'raj tersebut. Margane nopo kok bisa dikatakan itu kejadian sangat sulit untuk diterima secara akal. Karena Isra Mi'raj itu adalah perjalanan di mana Kanjeng Nabi menempuh jarak tak terbatas, seakan-akan itu ngoten niku berjuta-juta kilo dari Makkah menuju Masjidil Aqsa niku sudah beratus-ratus kilometer, dan dari Masjidil Aqsa munggah yang langit yang bertingkat-tingkat niku berapa jauh jaraknya, dan itu hanya ditempuh dalam waktu 1 malam. Dan itu kejadiannya terjadi pada zaman dahulu, zaman beratus-ratus tahun dahulu, yang mana di zaman dahulu belum ada teknologi sing secanggih pada saat ini. Urung ono pesawat, urung ono jet, urung ono roket, urung ono motor dan sebagainya. Ono ning nggur unta. Lah Kanjeng Nabi iso melakukan perjalanan sejauh itu pulang pergi hanya dalam waktu 1 malam. Jangankan zaman dahulu, zaman sekarang pun kalau itu dipraktekkan oleh orang zaman sekarang, itu yo sik panggah ora iso dilakoni. Mungkin oke, kita melakukan Isra bisa dari Makkah menuju apa jenenge Masjidil Aqsa. Kita tempuh selama 1 malam bisa. Pakai pesawat, pakai apa jenenge kendaraan yang cepat bisa. Tapi Mi'rajnya itu bagaimana? Nek ceritane kan wong niku iso keluar angkasa niku maksimal sampai di bulan.
arep teko planet-planet sing liyane kuwi wis ora ana sing iso gitu. Lah niku Kanjeng Nabi pada zaman dahulu yang belum ada teknologi secanggih saat ini itu bisa menempuh jarak berjuta-juta kecepatan cahaya nih kok yang hanya ditempuh dalam satu malam. Niki lek secara nalar tidak mungkin bisa diterima. Tapi kejadian itu memang benar ada, memang benar terjadi. Makanya kekuatan atau keilmuan atau kemampuan pikiran kita niku tidak ada bandingnya dibandingkan kekuasaannya Gusti Allah. Karena disitulah di kejadian Isra Mi'raj itulah salah satu alasan terjadinya Isra Mi'raj niku adalah untuk membuktikan, untuk memberitahu, untuk memberikan pengetahuan khususnya kepada Kanjeng Nabi dan umumnya kepada kita semua bahwa kekuasaan Gusti Allah niku memang benar-benar besar sekali. Memang benar-benar di luar kekuatan pikiran kita semua. Untuk membuktikan bahwa Kanjeng Nabi niku memang benar-benar utusan Gusti Allah. Akhirnya kalih Gusti Allah diutus langsung sowan. Kanjeng Nabi niku langsung saged sowan dengan Gusti Allah. Dan ini untuk membuktikan bahwa Kanjeng Nabi memang benar diutus kalih Gusti Allah. Kanjeng Nabi memang benar menjadi nabi ne para umat-umate, menjadi utusane Gusti Allah. Maka dari itu Isra Mi'raj ini adalah suatu fenomena yang sangat menakjubkan sekali. Dan dalam Isra Mi'raj itu juga tidak hanya yang menakjubkan itu hanya di perjalanannya saja, tapi lebih dari itu. Dalam masalah Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi juga pikantuk yang namanya peristiwa yang sangat fenomenal, yaitu di hari Isra Mi'raj itu adalah pertama kalinya agama Islam niki disyariatkan untuk melakukan sholat 5 waktu. Kaya dawuh Pak Lurah niku wau, di waktu Isra Mi'raj itu adalah di mana pertama kalinya umat Islam niku diutus untuk ngelakoni sholat 5 waktu. Makanya selain juga di perjalanan yang sangat fenomenal itu juga ada pesan yang sangat mendalam untuk umat Islam, yaitu disyariatkannya sholat 5 waktu. Ini kejadian yang sangat besar sekali. Makanya bulan Rajab niki dijenengno bulan sing dimulyakake. Mergane salah satu alasannya adalah di bulan Rajab niku pernah terjadi yang namanya Isra Mi'raj. Nah ini pelajaran yang bisa kita ambil dari fenomena Isra Mi'raj itu adalah bagi kita seorang pelajar, seorang santri, wong sing golek ilmu, orang yang menuntut ilmu. Apa pelajaran yang bisa kita ambil dari kejadian Isra Mi'raj Kanjeng Nabi ini? Pelajarannya adalah ada 2 antara Isra dan juga Mi'raj. Isra niku adalah perjalanannya Kanjeng Nabi dari Makkah menuju Masjidil Aqsa. Kita sebagai orang yang ingin mencari ilmu, pengen ilmune kuwi iso barokah, ilmune akeh, iso akeh ilmu yang bisa dia dapatkan, iso akeh ilmu sing manfaat, maka dia harus melakukan Isra dari rumahnya menuju ke pondok pesantren. Dia harus mau keluar dari zona nyamannya di rumah. Neng omah sembarang kalir keturutan. Arep turu duwe kamar dhewe, ana kasure, arep metu sepedahe wis cemepak, arep butuh apa-apa ya wis ana wong tuwa mangan ya karek mangan.
Dan ini di zona zaman kita di rumah nih. Nah, kalau kita mau keluar dari zona nyaman, kita mau berusaha untuk mencari ilmu, maka kita akan bisa mendapatkan ilmu sing manfaat yang barokah. Nah, itu caranya kita harus mau isra, keluar dari zona nyaman, keluar dari rumah untuk menuju ke pondok pesantren. Mondok, merantau ke pondok pesantren sing omahe Sumatera, teko Ponorogo, omahe Madiun teko Ponorogo, mondok ning pondok pesantren. Kados jenengan sedaya niki berarti jenengan ki wis nglampahi isra. Wis gelem budal mondok ning pondok pesantren. Di satu tahap niki jenengan sudah jenengan lampahi. Jenengan wis nglakoni isra. Nah, kemudian tahap yang kedua adalah mi'raj. Mi'raj Kanjeng Nabi niku munggah dari Masjidil Aqsa munggah ning Sidratul Muntaha. Nah, dipraktekkan bagi orang yang mencari ilmu bagaimana? Berarti maksudnya niku adalah ketika kita sudah berada di pondok pesantren, itu bukan berarti ya wis ngono tok mboten. Ora kok les mondok ya berarti wis rampung mboten. Kalau sudah di pondok berarti kita harus berusaha mi'raj, munggah ning ilmune awake dhewe. Berusaha untuk semakin baik, semakin banyak ilmu yang harus kita peroleh. Awal nang pondok mamane ngajine sek pinadzur juz 30. Kita harus berusaha meningkatkan kualitasnya itu. Dirampung nih binadzure juz 30 bareng ngono lagi bil ghaib juz 30. Juz 30 wis rampung genten binadzur mulai juz 1. Dirampung nih sampai khatam 30 juz berbinadzur terus ditingkatkan lagi kualitas ilmunya genten dadi bil ghaib. Dihafal nih Quran nih mulai juz 1 juga sampai juz 30. Setelah itu ditingkatkan lagi ngaji dengan qiraah sapah dan sebagainya. Pokoknya diniyah, dengan diniyah mulai kelas 1. Berarti tahun berikutnya harus berusaha piye amriye ben iso munggah neng kelas 2. Kita harus mi'raj. Semakin lama kita harus semakin tingkatkan ilmu kita. Awak dhewe kudu mi'raj, ojo sampai berhenti di situ saja, harus meningkat ilmunya. Nah ini PR-nya bagi kita semua. Jenengan wis nglakoni isra, saiki jenengan proses untuk melaksanakan mi'rajnya, meningkatkan kualitas ilmu jenengan. Saiki jenengan umpamane kelas tunggal berarti benjing kudu iso munggah ning kelas 2. Saiki aku binadzur, piye amriye aku iso dadi biloib. Oh saiki aku biloib, piye amriye ben Quranku iso rampung. Ngoten. Niku kita harus melaksanakan mi'rajnya. Ya, 2 hal nikilah yang menjadi jalan kita untuk bisa mendapatkan ilmu yang barokah. Barokah niku piye? Berarti kan mundak-mundak kebagusan. Berarti lek ning ilmu berarti ngilmune mundak kathah. Ben iso ilmune mundak kathah, ben iso ngilmune barokah, ya kita harus melakukan 2 hal tadi. Melakukan isra, kemudian melakukan mi'raj. Ketika sudah kita lakukan dua-duanya niku insyaallah kados dene Kanjeng Nabi yang melakukan Isra Mi'raj, kemudian Kanjeng Nabi pikantuk wahyu, pikantuk barokah Gusti Allah, iso mirsani Gusti Allah. Ketika kita mau melaksanakan 2 hal tadi, mondok, dan ketika sudah mondok kita berusaha meningkatkan ilmu kita, maka kita akan mendapatkan ilmu sing barokah, ilmu sing manfaat. Ngoten. Mumpung ning pondok, ayo kita tingkatkan ilmu kita. Ayo kita semangatkan tekad kita lagi untuk mencari ilmu sebanyak-banyaknya di pondok pesantren. Pondok pesantren itu pun kathah fasilitasnya yang ada. Arep golek ilmu napa mawon niku wonten.
Di pondok pesantren itu tidak hanya melulu soal ilmu agama, ilmu umum pun juga bisa kita pelajari di pondok pesantren. Semuanya ada, sebenarnya fasilitasnya itu semuanya ada. Dalam niki kabeh ono, karek bagaimana? Apakah kita mau atau tidak? Tidak hanya tentang ilmu agama, ilmu apapun itu sebenarnya bisa kita cari ketika kita ada di pondok pesantren. Regane kathah rencang-rencange kawak dhewe iki yang memiliki kelebihannya sendiri-sendiri. Ono sing pinter qiraah, awak dhewe iso melok kursus qiraah. Ono sing tulisane khote sae, awak dhewe iso melok belajar ning rencange niku wau, melok ben piye ambrih tulisane malih sae. Ono sing napa jenenge pinter masalah pertukangan. Piye to carane paku ben ora bengkong pakune lek dipethil. Dene iki ya ana ilmune. Nyedeki sing gawene roan. Ku insyaallah ya iso ngerti ilmune. Pengen ngerti carane masak, ya nyedeki sing gawene masak. Kan ngoten to. Semuanya ini kok ada di pondok pesantren. Karek awak dhewe gelem apa ora? Lek pengen pinter masak ya cedekono kancamu sing pinter masak niku wau. Lek jenengan pengen pinter hot ya cedekono kanca-kancane jenengan sing pinter hot niku wau. Pengen iso belajar hadroh ya ana kancane sing pinter hadroh kan gitu. Wonten sedaya fasilitasnya di pondok nih. Tidak hanya melulu tentang ilmu agama. Ilmu-ilmu umum pun cukup banyak sekali yang bisa kita dapatkan di pondok pesantren. Makanya mumpung teng pondok, ayo jenengan tingkatkan semua kualitas ilmu nih. Jangan hanya ilmu agama, ilmu-ilmu yang lainnya pun monggo jenengan ikuti. Ekstra kurikuler yang ada di madrasah diniyah niko jenengan dereki. Ono ekstra qiraah, ono ekstra sing jenenge khot. Ya niku jenengan eloki. Akhirnya ku jenengan mulai kok ngemas jadi orang yang multi talent. Iso qiraah, iso khote yo sae. Ngaose sae. Mulai kok ngomah langsung didadekno dipek mantu karo wong tangga-tangga jenengan. Tinggi rebutan ya jenengan. Angane niku neng pondok sing tenanan. Mumpung neng pondok. Ketika kita sudah pulang dari pondok, kita sudah di rumah. Niku wis angel arepe nglakoni kaya sing neng pondok niku wis angel. Mumpung neng pondok ngeten iki jenengan sing tenanan. Apa wae sing iso jenengan raih, jenengan usahakan. Sing tenanan. Lek wis nang omah niku wis angel. Godhone akeh, cobane akeh. Malih akhirnya ora iso fokus. Lek neng pondok niki wis ora usah kakean napa jenenge pikiran, ora kakean beban, urung akeh napa jenenge cobaan. Jadi penak iso fokus. Lek jenengan wis mulai nang omah apa maneh wis berkeluarga niki. Apa maneh duwe anak wis kangelan pol. Bebannya tambah akeh, yang dipikirkan semakin banyak. Yo mikirno keluarga, yo mikirno bojone, yo mikirno anake, yo mikirno awake dhewe. Wis ora kober kene. Lah mumpung ning pondok jenengan sing tenanan. Ora usah kenalan-kenalan karo sing lawan jenis, fokus sik ning belajare. Ora usah golek-golek sik. Lek wis ana wayahe dhewe, niku wis ana wayahe dhewe. Lek jenengan gelem tenanan, jenengan gelem estu tenanan istiqomah sregep ning pondok, wis tengko lak ana sing marani dhewe. Ora usah diparani lah. Jenengan rasah marani, diparani. Diparani wis to. Dadi karek nduting jenengan niku. Sing marani kathah karek nduting. Karek milih. Jadi sing tenanan nggih. Mumpung ning pondok, eman-eman nek awake dhewe ora
ora tenanan. Kita laksanakan napa jenenge pelajaran Isra Mi'raj yang dilakukan Kanjeng Nabi niku dalam masalah kita belajar ilmu niku. Kita melakukan Isra dan kita harus juga melakukan Mi'raj. Muga-muga nanti momen Isra Mi'raj niki kita saged pikantuk barokah Kanjeng Nabi, kita bisa meningkatkan lagi kualitas ilmu kita, tansah diwehi kegiatan anggene nglampahi istiqomah ngaji, istiqomah belajar ning pondok pesantren niki. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yaghfiruna wa yukafi wa mazid. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li sunanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunabiyan jami'a hud. Wa takdirana bihan jami'al ajal wa tutahhiruna biha min sayyi'ati tarfa'una indaka darajat. Wa tuballighuna amsala jami'il khairat hayati wa damin. Allahumma laka talamu sirruna wa liniyatana wa qadratana wa talamu hanjatana wa farida sulana. Dalam fi amsina wa qina dan dunubana fa inna la firun dunuba illa Allahumma rizqna fa manabiyina hifdzal saniin wa inamal malaikatil muqarrabin. Allahumma sulih lana bainana wa baina qulubina wa dina sabila salam wa najina min adh-dhulumati ila nur. Allahumma ij'alna wa awladana wa dhurriyyatina min ahlil ilmi wa ahlil khair wa min ahli tuqa wa min ahli sunnah wal jamaah wa min muhibbil Qur'anil karim wa min hamalatil Qur'anil karim wa min hufadhil Qur'anil karim wa min mustajibi syafaatihi ya mukama rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafur rabbal alamin. Shallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahirabbil alamin. Sirul Fatihah. Kam semanten ingkang saged kula atur kirang langkung saking kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.